Hólum í Hjaltadal, 30. september 1586. Í dag er ár liðið síðan mamma dó af barnsförum. Hún dó við fæðingu Sigríðar litlu sem varð aðeins 3 daga gömul. Þær hvíla nú saman út í kirkjugarði. Kýri að Guð faðir hæsta traust, þú ert vor gleði og list. Þyrm og saumum, vernda oss frá syndum. Miskunna þú oss. Kriste, þú ert vor vegur og það sanna ljós. Lífsins portdyr, kærleikans speil, allra kristinna líf og ráð. Þú varst oss til sálu hjálpar gefin. Miskunna þú oss. Kyrie heilagur andi Guð eilífur, vertu hjá oss miskunnsamlegur. Svo að við mættum syndirnar gráta. Lát oss ekki tapast, heldur á þig von.